this side. Right. Okay, you go. Ganapati Bappa. Moriya. Mangala Murti. Moriya. Ganapati Bappa. Moriya. Mangala Murti. Moriya. Ganapati Bappa. Moriya. Mangala Murti. Moriya. Jai Bolo Ganesh Maharaj Ki. Jai. Ganapati Bappa. Moriya. Mangala Murti. Moriya. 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 Ganapati Bappa. Moriya. Balance. Right. Ganapati Bappa. Moriya. Mangala Murti. Moriya. Ganapati Bappa. Moriya. Mangala Murti. Moriya. Ganapati Bappa. Moriya. Mangala Murti. Moriya. Watch your step. Mangala Murti. Moriya. Watch your step. Becoming low. Ganapati Bappa. Moriya. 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 Come front. All of you guys can come front. That side is going down. You should be the front. You should be the front. Ganapati Bappa. Moriya. Mangala Murti. Moriya. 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 Ganapati Bappa.